Ida dané sareng sami. Sané wénten ring ajeng Déwa Ratu. Becik kan belingé pang ten koseng. Gak, gak, gak. Wéh, dah ketua awak nangkil lah mana ni? Gelah raja ni nawang ci. Eh, Cina. Masa di orang Cina aja itu. Senang tambahin aja. Nyem nggak ada nyem? Ayo. Mulai, ayo. Mula senta. Maring jagat. Kapan sida ucap panyadi? Aduh, meli ancur di lelima, meli bulih di Banjar Tengah. Lacur tiang dadi pragina nak mabalih langah-langah. Jeg bas bayahé miribné, Déwa Ratu. Kéwala yadiastun langah, kondén karuan ané bedik to jelék, ané di YouTube kondén karuan luung. Contoh, wénten nak matajen ajaka satak, teka polisi jaka tetelu. Malaib né jak satak. Berarti kan ané jaka telu to luung. Tuh, patuh cara niki penonton, ida dané titiang niki yadiastun bedik. Kéwala nyantap rumasa sareng-sareng nglestariang seni budaya yang adiluhung. Mawinan rasa liang, rasa demen titiang. Duaning mamarekan titiang iriki mangkin ring jagat Goa Raja kesah saking jagat Mertapura, wénten mangkin riki ring Goa Raja napi mawinan. Duaning sesuunan titiang Ida Déwa Agung Gedé, Ida duké dumun, duké riin masekolah raja, kenal sareng puniki putri ning Goa Raja, sané mapesengan Diah Wulakesa. Jeg kacantol kéto mula dah biasané masekolah. Di kelasé kenal langsung belajar, mangkin jeg langsung kedeng mriki ka Goa Raja. Jatuh cinta Déwa Agung tiangé ring Diah Wulakesa, padahal sesuunan titiangé sampun madué rabi rika ring jagat. Lah, nah, di masyarakat niki umum orang, oh, kedeng bangkung gitu kan orang. Aduh, gila-gila saja. Mawinan yén tletek-tletekan idup di gumi tuah miasa. Yén ampun ngraosang miasa, geng yasa pasti geng goda. Anak liu bencana di margi agung. Hidup jadi manusia sepertinya kita melalui jalan raya, cara mentas di jalan ini gedé. Pasti ada sandungan, pasti ada yang namanya halangan. Dini lah kopang pagah. Bajang ulu bugal mengisep nyonyong lanting. Ulu bukal bajang bayu gedé, nyuang lantasan nulat ulu bukal. Bukalé yén medem beduur, tengakné arep tuun, batisné arep menék, nyungsang, nilar sesana, menyalahi aturan. Lakar terus jani raga lakar nu nganelang orang tua, nganelang nyama braya, tidak mau mandiri. Manga tekul ngantos tong pesu empehan. Setata tidak akan bisa berdiri, akan berdikari itu adalah berdiri di atas kaki sendiri. Patuh cara niki, sami wewangunan kan ulian luar biasa gotong royong, persatuan dan kesatuannya yang deketan mustahil akan bisa terwujud wewangunan yang semegah ini. Béh, Déwa Ratu. Nggih, yén sampun sareng sami pada nunas ica, mangda ida suica, rahayu rahajengé tunas, napi malih ampun lansia pasti nunas rahayu rahajengé, ané layu pang dadi kenceng nggih. Né beli kartala dija kadén lakun. Dut, dut, dut. Kartala adén beli. Bangun, bangun déh, bangun déh. Ya. Mai dah, mai dah. Tah. Né, pada demenan jelema jeg ngudut gén gaén dia. Ah, mek ya, lo? Bo. Ah, dah, bo. Li. Iya. Engké. Ya, ora ramé suwungé. Apa? Ramé suwungé. Ba suwung kéngkéna ramé. Aruri suwung. Samping suwung. Aduh, nak karya gedé, Tut, pada payah, lelah. Oh, nah, sing kéngkén. Suwung koné pangalih ramé raga di suwung té kéto. Nah. Di galangé ngalih peteng. Di petengé ngalih galang. Kubuin mati listrik apa sing tepuk? Maksud dia yén mati listrik, eh? Oh. Nah, jelas mawinan kéngkén carané jani pang iraga tetep galang. Eh, suané mani. Saluir gawé utama. Nah, né, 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 né. Sakancan gaé sing ada di sing utama yén suba jemak ulian lascarya. Mapan di sajeroning iraga idup muatan ané madan pangupa jiwa, paman pangupa jiwa harus iraga kerja, mula saja dah. jani. Uli jani. Enak, sing sekarang gamel. Niku taman abang. Ah, bencong. Bencong, apa sih bencong? Ida dané sareng sami. Sané wénten ring ajeng Déwa Ratu. Becik kembelé pang ten koseng. Nah, ané dinian modé muang. Wis, Déwa Ratu. Ilang mangki, Bos. Kéweh tenang kelep enggak. Sampingan, sampingan. Wih, Déwa Ratu, raméné. Sampunang macanda, tiang nak seken menang. Ané niki sapa, sapa? Dia ada cing murdo tuh. Gusti Surya Budi. Né Déwa Ratu. Ané sing tepuk beli né. Tuh. Jaya jagatané. Oh. Sampai, sampai, jadi tuwuk merapas ramé, semua tongos gedé. Ah, wénten Bogo Samatra terus mati. Apa kabar tuh? Oh. Nih, Ratu. Singét dadi pragina. 50 tiban dadi pragina. Niki paling keled penonton. Yakti, yakti. Dija ngalih tongos kéné pian. Srongga. Srongga, srong, srongga, genah mula genah nak ramé suwungé. Hai. Hai. Nah, ya, ai. Matangi jolas ija. Wah. Oh, iki wangkel boya di konah mesirep. Kuala apin ja suwung, apin sepi sing ada. Iya. Gending ci, udah demen beli nih kan. Nah. Ci udah tukang santi. Demen. Wayah isen. Kuala yang kan muruk gending di samping sama lajin ani mandan uger-uger. Puh dong kéto deh. Oh, jani ada lingsa, guru ding dong, guru bilang. Bilang. Jani isinné panganutan. Panganutan masih cara jani di samping to do joh-joh. Datang hari. Apa petani aja sing dingeh apa? Ini kalau kesuga lo sampai ini. Cak kéweh bagi kalau lihat penonton ini. Men alit-alit biu to. Tuh, ini gaman memedi dedemit setan. Ya. Gering kéné kéné karami kéné, Om. Oh, ada misi gong kéto nih. Ih, tambah nanam lu kéto lihat apa, wah? Oh, boy. Itu. Ada ceciren. Ceciren. Yén Tabanan. Tabanan, ya, Om. Wow. Yén Negara? Ah, kena ya. Tapi lewat mana? Lewat déwék. Di Batu Sangiang déwék musuh mana? Oh, itu Negara. Ah. Men yén Buléléngé? Itu tadi bolon ani, malu akhirnya. Nah, itu malu bebangkané. Kok itu selalu bebangkan? Murah-murah, bungut saji deh. Oh, nama apa? Nama lawan. Yén Gianyaré? Béh, nyilih wésai. Apa? Nyilih wésai. Di Lembang. WC kita tuh paida wésai. Paida wésai. Kita ini Lembang. Yén Klungkungé apa? Ya kan kita anak. Ada beli kocit sedang jauh. Bangli. Bangli, wah. Ada rumah butuh. Beli omat butuh. Bangli yuk. Bangli. Coba banding Bangli. Ci, membuktikan. Dia benci, nyoman. Nyoman. Dia lengah aja nyoman berak ni. Man buktikan nah. Nah, deh. Nak di Bangli butuh sing. Ayo, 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 ayo. Kan man nos genah nyet. Oh, ini ramé tuh. Ah, sing man nos. Sing man nos dia. Wah, lama kena. Ah, ceng, sih, kita tuang. Apa tuh tulis dan penontonnya ke sing man tongos, nanti kursi pejelempang, nanti. Garang ada kursi di nakonan sing ada kursi. Ya, kan untuk kursi bindang di pemilu. Tapi kena-kena, inilah jenis pementas artis sebuah pertunjukan. Pertunjukan itu tidak selalu pada tempat yang baik. Ya, ya. Nang harga beten ada beten tendo. Lén bot. Ramen cekian kena mau balik tuh. Sama cekian. Nah, kemudian ceki. Itu suatu keunikan yang unik kan, kekuatan, kesaktian itu. Masa gunung tak antik itu? Itu gunung ada cekian. Nah, bener, sakti kekuatan jaya nih. Itu koné lebih genep itu ada. Ah, lebih genep tuh? Ngejak papat, ngejak siapa ceki ya? Oh. Lebih ngejak ceki. Berarti yén papat orang kuang, yén bajak lima, ané ganjil orang genep. Genep, men udah jemo tuh. Pantai ke gunung udah deh. Cina pun udah kelihatan. Lojor nih. Tapi di meceti itu di kan mencari, umpama mencari boklu. Boklu. Jadi ada anu jéngot beseri, ada nih boklu apa kaplak, ya, caling. Engké cing ngepitan BH kurang nih. Duh, kéné ramé. Wah, kéné ramé kertas aja beda. Lah, Aji ya. Hah? Lah, Aji kedék. Nah, utang lebih biasa, kita yang bayar. Benar-benar ya. Udah, satuan beli-beli. Ya. Jadi bapak tuh nyambung jadi gending, ya. Jadi si, kalau di pukulan cia, kok enak lén atau gending bisa salah tampi. Dong orang kucai wak umur sebayang. Ukur teman, man. Oh, ukuran mana, Ci? Iki deh. Man, Ci. Man Ketut Kartala. Man Ketut Kartala. Titiang mula jelema lengah. Sing jauh di ukur raga. Aluh ngatiang. Inggih Ida Dané sareng sami, titiang wantah jadma lengar. Aluh. Kan saja kan? Dia orang sing saja. Ini orang saja. Ini orang saja lengar masih cacan di dalam serongga. Kéngkén. Pang seger, pang selamat. Aduh. Yes. Yes, yes. Jelék-jelék yo pang waké nampet dah. Apa? Ngin jeng orang jelék ikal talo dini, masih cancang di dalam, di Brahmo, Prajapati di Serongga, pang seger yo nyelék cang. Hah? Kalau jelék-jelék yo pang cang nampedang. Ah, waké namped, Gong. Bebalik, bebalik. Tadi gitu. Sejelék-jelék cangan pang iya nampedang. Ngudiang jelék, iya, cang dapat pang, cang nampén jelék, pang bengin cang, ya, pang sadar dengan dirinya salah. Wih, luar biasa tuh mara ya. Ini. Dalem saja tuh sapat di dalem, dalem. Kan coba tuh. Nah, jam 2, gedé ini. Ring apa? Kau di Batuyan nih? Sementara ya, saya di Batu Sangyang. Ring Batuyan tiang magumi. Inggih titiang wantah magenah ring wewidangan jagat Batuyan. Masih tengah. Asal Batuyan. Batuyan. Ingetang tuh. Ingetnya sing alih gending motor nak alus sing joh alih. Karma tanpa pala nak joh. Oh. Jadi makanya masih kurang karuan nampi jelék melah sing karuan. Bina bisa. Kéké, kéké gending teman. Dija gending tuh. Dia di Batuyan tiang magumi. Nah, yang itu sound cang coba kena. Bisa nyontek? Ada, ada. Ah, coba. Bali Gedé Tomawat mula saja. Beli nak saja, lu saja beli. Saja, benar, benar. Uli Bangli beli ngempi. Ijo beli ngempi orang ci. Uli Bangli. Uli Bangli tekan Bandung lagi ai. Ah? Kan sing di Bangli lagi ai. Ah? Ngempi beli tuh. Ngempi saja. Saja benar, benar. Aja. Oh, seluruh, seluruh, seluruh. Kemu mai beli. Iki betul. Banyak ide-ide tuh. Mai kema beli ngidé. Idé. Kan tuh. I, nah. I. Banyak, banyak ngandang musik tuh. Yang ngandang buka cariannya banyak ngandang. Buka pedidi. Buka pedidi, ya, buka pedidi. Mau mai idé, idé. Ada yang duduk ini sama. Ada bisa. Nyerah, nyerah. Aduh. Nah, makejang mula ada di sisi, ada di itu, ada di ini, ada di ini, ada di itu. Ada ini, ada itu. Nah, patut ada yang nyaosan meceki ya. Nak makejang ada di tengah tuh. Aku tuh nggak mau sampean nak meceki kan 11. Apa kerana 11? Adi sing 13, adi sing 10. Adi sing sia. Manut kena 11, katakan 11. Song raga udah tuh song. Sia. Coba ketek malu ya sia. Satu. Kuping dadua. Kuping dadua. Kok mata dadua, papat. Cunguh dadua. Enam, bibih besik. Pitu. Semang-semangné sik. Putus. Putus. Nih, sik di tengah. Sik. Sia? Goyang lemon. Oh, ada bin dadua nih rahasia nih. Ada sing ngenah. Ada sing ngenah nih. Apa dong? Siwa Dwara ajak pungsed, mawinan ada carian, mawinan carian tuh harus ilid pang sing ada nak nawang. Woi, mantap. Ilmu cekian nih. Mau biasa salah Mang Tali nih. Di samping tuh, di samping yén nak meceki, hah? Jangan emosi, malu sing mangener pan, anu nyakur méja, awék cekiané. Di samping tuh, malu jelék bakatané ber-beran. Sing dadi jelék melah bebakatan harus anggo. Jelék melah keluargané, jangan dibeberkan kepada orang lain. Kan gitu nak orang. Karena meceki itu adalah perhelatan antara hitam dan putih. Iya, mapan iraga jadi ki, ngalih gaé, man pemahasil, ajeng, gina buat mejaja belanda, nu ngalih, nuduk, ngedung, nak meceki kita masih nuduk, ngupak, ngutang. Harus ngutang. Harus ngutang, aman nuduk, utawi man ngupak, harus ngutang. Itu mat. Oh. Nah, tuh, makejang tuh ulahan iraga hidup di manusa, yén bebenah pan ngadokang tuh. Tapi sing liang, sing liangnya. Hah? Iya, nanggon apa aja tuh, makan biaya kan termasuk pengeluaran. Nah. Kita masih nak meceki itu pasti ngerambang barang nak lén. Nah, di samping ngerambang barang iraga. Barang nak lén. Apa yu buka tuh? Ini bang, kengken ini tadi ya. Apa kelembang aja tuh? Ah, apa kerudung ini raga? Apa ketekanin? Megenep rambang tuh. Ada ci gampang. Orang itu perhelatan kekuatan dan pemikiran, kesabaran. Iya. Sing kok nedung raga rezeki, kenyang raga mencari sing maan. Nah. Patut raga mau yadnya. Uli bulan-bulan raga nadap yadnya. Teka lantas sebab meyek mau saling bejail amat. Ida sang pinandita masih sang wiku sané suba wikan. Adéng-adéng alon-alon Ida ngredana kéto nyak sing di pawedan Ida di pamios patu. Ika dini di suba dija Ida katuran, ada Ida ngredana uli pidan bang yadnya. Nadap bulan-bulan teka lantas sebab buuk kaé amat. Yaning patut bana tingkah rumasan mamuntil manik. Yan mula patut ban melaksana utawi ban tingkah. Hah? Satmaka iraga ngelah. Siang, ngelah, ngamet, ada madan manik asli. Manik utama. Yéning bongan ngadu ada kebisané dadi ngapa? Nih, suba Ida dané sareng sami, bongan, raga ngaba kebisan, ngelah kebisan lima, satua kutus. Ngelah kebisan kutus, satua dasa. Pocol. Pocol. Yasané tiban-tiban. Tiban, bang, yasa. Nénéngan ané belus pang dadi to, nénéngan ané mangkuk pang dadi mi, atiban-tiban raga mayasa di guminé. SD enam tiban, TK malu dua tiban, SD, PAUD malu, TK. Lekat malu, lekat malu. Ah, tuh, dia masuk tuh. Ah, tuh. Ah, jadi masuk sekolah nih nuntut ilmu nih, ganti. Sarjana tamat. Satawai ilang dadi sesamatan. Pang sing ujan setahun dihapus dengan ujan setahun dihapus oleh hujan sehari. Pocol, iraga diacung jaga ini nak coba dadi pergina. Nyak ada, nyak sing berarti iraga coba. Jukut gondo mulu jalan sajan. Hah? Jukut sayur gondo. Apa wah sing mana apa dulu teko? Hah? Masa sih? Berat ditung kan, Man? Pengaput gedé itu dong, isinya ada mun suno kateh. Tapi mantap, ya, enak sekali. Ciri khas Rongo. Ah. Bos tunas edin kresek nggih. Aduh. Mapan nak karya perdana. Ah, saja. Sing dadi raga gitu, Nas. Ijo, dini ni ci, uyut ni, dua kau gedé nak tekanan darah tinggi, kan? Ida duka, tangi, ya. Daniel. Hah, nah, sing saja. Daniel. Sing saja, sing saja. Nih, yang tinggi, pada sing ingat kapan Daniel. Tidak. Sing kena bangsa ingatan baos. Gelah sing ada lian sané ngiring cai serahina di jagat Gua Raja gelah nang kadang cai. Iya, Gong Gedé, Prana Jaya, Cokor Déwa. Bener. Aduh, ida medal. Nang udiang tuh, nang udiang tuh. Pada-pada apa menang rezeki tuh? Ah, alhamdulillah. Ah, tadi astungkara Pak Punyang seger. Pemenang itu. Daniel. Iya. Iya. Ingat tuh satu tugas cai ini pang mawibawa gelah medal jani. Kenapa ya makin gitu ya? Cekel jagung ini nak suara. Nah, pang maciri panjenengan. Duén puri ya. Mesuara panjenengané ceciren ida medal. Oh. Dadak agungé mamunyi suarane manis. Wih, yén suba masuara panjenengan purinan ngawirna sang mireng panjak sami sampun mibek ring banjingan. Riasika. Nggih, durus. Wah, sang rangsung. Iya. Awas. Lurus. Ya. Aduh, yan ring dija? Yan ring swarga loka kayang berdua. Yan ring swarga loka. Bener. Napi Brahma loka, napi Wisnu loka, napi Indra kala? Indra loka. Indra loka. Yan Indra loka, caranya jelas. Sang Hyang Surapati metu sangkering kuda lawan Surabala gumuruh. Waluya Ida Sang Hyang Indra tedun saking kendran Ida, kiring olih wadua bala wadua sami mabiayuhan. Sutradara Dharma. Yan Ida olih medal. Kuring ban wadua sami mabusana sarwinah wibawan Ida. Cernek rauh. Cernek sirap menangi ban sino. Iya. Dia keketuang. Semangat. 45. Gede. Oh, iya. Iya. Biasa ngayah yang namoni dan karya agung, ben mani puncak melapas bermanik, panjak nama kejang, pada mapamit, sing kengkeng. Nggih. Yang penting karyane dagang canang, dagang sate, dagang es. Oh. Tenang, santai, beres. Wih, dagang tanah, dagang sate, dagang es. Ada orang mau belanja. Ah. Kalau mulane dane ulah tiang gelap, dini raga metu Bali, ngaran wali-wali, ngaran yadnya. Nggih. Iraga di jagat Bali ngukuh yadnya kelolane agama. Wah, sida rahayu jagat. Mesti ada dong. Nggih. Bang. Titiang. Makane langsung lah. Nggih. Makanan, makanan. Ya. Ya. Bangun. Ya. Bangun. Ya. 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 Bangun. Dan begitu. Oke, tuang. Ayo, atuh. Yang ngamuni Bapak Wakil Bupati jangan ini ya. Pak Dirgo jadi jawabannya macam-macam sih. Sira milih Pak Dirgo yang kena wakil. Masih mayu. Ada Mas Arjo. Ini semeton yang di pucuk. Bokrong. Asik. Asik. Ya. Ya. Bangun. Bangun. Bangunan. Maksud si kengkeng ini, cek. Adi kene ada cetong. Kalau di kumong gelah aja mana. Ingat cung culun. Apa? Ingat dia mangun kerja. Urian yani berbicara baik pada tempatnya. Jangan berbicara baik tidak pada tempatnya. Tadi bangun orin nak pules ya. Iya. Maksud sing kéngkén? Ayo, nak sudah pun api. Ya? Ya. Bangun. Nah, kénten nah. Iring lah masolah. Ir, bangun cai ngayah, Ir. Iring gelah masolah. Pipit sana dia tu dong. Lamian aku. Ya. Ya. Bangun cai, Jir. Iring lah masolah. Lan lestariang seni aja, Jir. Ya, tadi ragu sira malih. Bener. Bangun dah. Ya. Raja nyeng bilik. Ya, tuh. Bodoh. Siap, tuh. Asalnya gaé mangku pah. Jadi jel jajan ngayah jam pasti dorian gelah ngoyong pang mangan jadi sampai masjid. Panano pada samang wong ratinun. Parekan. Dija Dwagung kema parek. Tunggu modal ajang mereka. Yan ci sing nawang bakal majeng. Yang jelas suba nyarik gené, suba mesering gené, patut mabanding. Ci patut ngenjong tangkil sing dorian gelah cara siap mataluh kéto. Yang siap dan mataluh napi adané céléng mataluh. Bau lo ke tanah. Kemudian tanah ulo karpet ini. Coba sampai nén ampun mah sesak mesti gini. Ke dalam, ke dalam kipas angin tang penonton rame. Sing kéngkén, nggih. Dia mau ngatur indra keenam berbicara. Oh. Sing kasih ngatur sing kéngkén. Sang Hyang ibu nak gelem. Adi belum orang tu belum sih. Kéngkén. Muni memasak. Mula iri nu lalu dibiang bedet. Zaman jani jangan menghina, lebih baik membina. Jangan memukul, lebih baik merangkul. Jangan memukul, lebih baik kamplengan asli. Ngeseksek. Si kéngkén dikasih matur sini. Bang Yang, ibu. Dong udah Bang Yang terus belanja. Nyan sing lawan belanja. Kabarnya begini. Astungkara. Gua pensiun ya dari. Suba nem tiban. Orang lama tingkat lu jadi. Oh, lu lemah. Sekarang. Ah. Ada besi. Umah tabuan manyawan, umah kadisasuan. Tapi kita semua masih tahu. Umah masih. Umah. Yang mana? Nah, matur cai. Cie. Wah. Do nak cepok kan, nah. Yang mana tu? Yang ada madong yang punya bulas. Nah, cai matur, bayun ci gedé ya. Iya. Apa yang ngatur ini? Kan disebut tuh cokoran ando. Sang luwih manubawa. Bawa di karemut peti. Wi, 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 wi. Suling, eh? Orang main pulas boyok. Ana sagung mapin praburing. Oh, pakat, boy. Ayo, minum, minum, minum. Cara luir manubawan. Jir, enak kira mawan. Bawa di karangut pati. Sing nepi. Anu sagung mapinep Prabu ring surat. Udah, jur. Mula aja lipitan film wak. Tukang gamel lu ya, makejang beneng ya. Wéh, dah ketua awak nangkil ada anu ni. Gelah raja ni nawang ci. Eh, Cina. Oh, tadi orang Cina ajak dekek. Nyana kéngkén nyana. Pegang teguh, meceki itu. Karena dana, usur dana datang dari sana. Arja ni ulian nu gitu. Dah gitu, kéné. Panawang budi pekerti tadi. Kal negak kéné. Apa? Kal negak kan. Mula negak, kan bermula. Nah, apan di umur 65. Oh, negak, Bli. Kena kata, Ci. Ya. Tuh, oh ya, dulu, dia nak gugu cai. Nah, no, mulang bersiap itu. Nah, munyi kan tiap kan. Ada ambulan nanti. Ambulan tuh selalu berfasilitas. Selalu siap siaga. Oh, menjaga kesehatan. Mapan bénjang karya, kemudian belénjang kali ambulan. Kemudian karuan nyon itu ulung malu. Man? Pasti bu yang tuh ulung, ulung pasti. Kalau dan karuan. Kuala paman ngalih nyuduh ulung di tukadé. Tuh tandusin lengisné agon ubat lengar. Nyuduh. Ulung di tukadé. Nyuduh. Ulung di tukadé. Mas, ngalih. Nyuduh ulung di tukadé. Mungkin dia tuh nyonya ulung di tukadé, belum sepuluhan. Jangan masalah aja beli ni, nah. Cepang mah, dia masih ulung-ulung adé. Tegak cuma lu. Gelah kamu baos, mungkin sing dagang nengkleng gitu. Sing dadi kena kena dadi parekan kiwa tengen gelah dadi parekan kanggo. Waga. Waga. Ayo kita nak. Waga. Gedé. Waga. Gedé. Napi wénten mawon. Titiang nampun ngapak-ngapak. Waduh. Masih hilang jam apa? Aduh. Mesur, udah kok. 45, angkihan langsung. Iya, iya. Orang umur 45, begitu angkihan itu. Ya, belencik, udah umurnya. 80 aja, 80 kene, kene sip, ipun nih. Yang ini kalau kita ditambahinnya senawang tomat berat konyang, loh. Oh, ampun, jangan berat. Yang tomat berat nak mengguna, yang tomat yang muda, yang sing bisa ngaba kegunaan, ngalih kegunaan, bocor tomat. Nah, Jil. Ya. Ada duduk. Inggih, inggih. Ya, jani baos gelah tadi, kan. Terus? Suara. Lawan, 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 Dut. Lawan, Dut. Beli, beli manten ini. Uli ke, uli, ipun nak uli dajan Gianyar, eh? Uli Beng. Beng, eh? Bengkung. Sing kéngkén. Betul-betul, sampai udah pas sesak di bawah. Bang, tadi nggak begini. Ya. Mawacana Palungguh Cokor Ratu titiang kekalih. Bahu danda tanda mantru. Sing ada lénan biin wajah dua gén, bahu danda tanda mantri. Banyak-banyak orang di sing ada. Banyak. Waduh, makasami suksema sampun ledang arsa. Nu dia. Titiang arep Palungguh Cokor Ratu. Jaga pacang matur samatra. Nyiknayang baktin reraman. Bagaimana? Durus Ratu mawacana, satmaka Ratu pinaka tedung, tedung pangetising panjak. Yan ten Ratu ngetis panjak, sira malih. Ten mungkin sopir truk. Nah, sing kénkén welak ketolih macan. Ci, jemur. Iki bareng duwe beli. Nah, yang kayak PKB ini ya mau balik. Nah, lakar-lakar dulu, lakar. Nika mawinan titiang semeng. Jam 1 dia. Titiang bakti sané wau niku wantah titiang magunyakan. Cik nu bakti titiang lipan. Tepung pinara yuta tan sisa den ngira-ngira. Titiang bakti ring angan Palungguh Cokor. Aja tak terus sih, mau tahu. Mumpung akéh. Sang raja sing baan mamunyi apa ya? Tiang dengkek. Ini kesekian. Ini modal sada ya, prelan luung kan rezeki. Jadi sing cekian itu lah tuh. Celakan ning suan adané ring Gua Raja. Nah, sutra, beli. Ada mutu demen cang jabang, cang baan matur, sing kéto. Cang nak bakti, liang, lega. Dari ada lah, paman Ida. Amang, ada kan jelas jumeneng ada dini di jagat Gua Raja. Kasayangan antuk biang bungan jagaté saja kaambil. Kesah Palungguh Cokor I Déwa saking jagat Mertapura sampun mangkin lulut asih sareng putrining Goraja nika makawinan kabaktinin pisan, keman pisan samalihé Palungguh Cokor I Déwa ring Biang Matua. Oh, iya. Ya. Kéwala né jani rekali rasa alin gelah sebaté sing mah. Duh. Nggih. Tumbén jani gelah dini. Nggih. Dana dini ada di Gua Raja. Nggih. Maan rabi ané madan rabi jegég. Nggih. Tur maning matua sayang. Sayang. Panjak makejang dini di Gua Raja. Sumuyug bakti lan suécané tunggal. Persatuan kesatuan tunggal. Hah? Do mawinan gelah ada dini nyentana dini di Gua Raja. Déwa Ratu jang malih sebet sing mah. Bibit titiang ke kantor pertanian ngarah bibit ten polih. Nah, udah ada bibit kéngkén. Bibit sebet. Sing yo kéto. Ya, bes liangé terus, bes liangé. Awéné jang kita nengil lah bibit. Hah? Ya begitu gedé. Tomplok sebet ikan gedé itu. Adi kita? Ya gedé, demen ati cerita sebet. Oh. Aliang dini di Seronggo, napa aja Seronggo Gianyar sing ada sebet. Apa buin cai awak rajin nunas ica? Eh, ini hidup dari yang guru malu. Ah, temu mai cing aturang pejati suun ci dah dah. Hah? Tuh. Pejati. Oh, ten pejati nika, Mbak. Nyong pejati. Oh, permada dening Sang Hyang Betara Licin. Durung. Ya. Ada lain. Iya, Di. Tangkil, tangkil, Mai. Pantang saking petani. Rei. Tapi tumben nepuk beli ija kadén beli tiangé. Lali dogén. Eh. Aduh, kula kesayangan. Ayo, ayo. Adi Déwa, Diah Déwi. Kelusa. Ai, ini kelusa. Iya, kelusa. Apa lagi? Sira? Kelusa, kelusa. Kelusa. Ula. Eh, oh, ula kesa. Ula apa nama ula? Api? Ula. Ula, ula, ula. Ci ngelah gaé. Jiwa prana. Tuman, tuman kadong. Apa né kénten anu, kénten panjang tadi Belanda. Jiwa, jiwa prana itu déwa. Pangantungan jiwa pramana. Jani saja kéto, jani saja kéto. Ada kénten. Ibi pulas, cang sing lana. Pulas. Aduh, cang sing dengokin yang bencana. Ten, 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 ten ke rumah. Ten ke Cingak, ten, ten. Kadang tuh, kadang. Oh ya, tadi itu sih Nadia itu. Oh, iya. Yang namanya jegég dapetan banyak, babin gelah ngabung. Pas liu, pas bat. Adi bat. Kamu saja yang sing dengan dia ini. Ya, terus nyegegak, nyegegak. Nyegegak, nyegegak, pro, pro. Hah? Nyegegak. Pro, pro. Pro, itu pertunjukan band rock, ini godokan kita sini. Ini agak kan hidup. Oh, ini agak hidup mati aja. Ah, semeda. Lunas ica napa seger? Kéweh, kéweh, ngalih bibit niku né kéné kéweh. Deh. Ija ngalih. Sira, sira pabrikné suruh mati. Oh, coba tinggal sih. Inggih. Niki buat mana di sana dulu di. Kenapa ada dulu? Ning raksa, raksa. Oh, ning raksa, ning raksa. Ini tuh bibit hidup-hidup di sana ning raksa. Di raksa nak di Buleleng. Nu hidup ya? Nu. Nu hidup. Bangkan yang mana itu? Ada kudiang tanging lila. Ilangin dong, ilangin dong, ilangin dong. Jagég kagoman gumi. Menang, menang, menang. Nih, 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 sendiri kita. Menang, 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 menang. Gue mau nonton dulu. Nyén ngelah susuné nyangkir. Isi susu dong. Isi. Nunu cap Erickson. Wih, Erickson, eh? Enak diraba isinya sepon. Nyén ngelah ada gelangnya. Nyén ngelah rambutnya sama kali megangmu. Ari, ari. Ija, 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 ija. Cara gulem ngemu ujan. Oh, gitu? Serem. Balik taman mati Sukawati, balik apa jagat satu bulan, balik taman mati Sukawati, ati jagat satu bulan. Bulan. Yang sing demen, bulan sing demen. Naon bulan? Apa tuh bulan? Bungut lantang. Kan bungut lantang. Bulan. Ini bulan. Apa dah? Bungut anjing. Tuh. Mamisang tuh. Kopi coklat. Minum susu enak rasanya. Belum melihat saya kopi. Baru Mana? Duit, duit. Si mamisang. Ini, ini. Ini tuh, ini tuh. Mau balik, menang, menang. Masih ada bulu. Masih ada bulu. Di jalan le bendo. Gil. Cicak terus peleng cirah ben lama. Gandang, gandang buah bondingnya. Gandang buah masih misi setahun. Bajang, bajang. Jangan, jangan, jadi ne. Dorang. Beling. Pasti nggak gitu. Pang cara bunga nyitir. Yang bunga nyitir. Lah, gila jadi. Pang berat. Sekan. Jalan-jalan ke swalayan, beli tiang buah-buahan. Tapi ada, ada apa? Kamu belanja, kamu. Oh, dia mau belanja. Iya, karena nak misi arti. Ya, mapantun itu dagingnya mabales-balesan. Oh, gitu. Nggih. Arti, artiné. Kuluk ngamah kacang. Kuluk, kuluk kacang. Kuluk saja. Kuluk. Kuluk kan ngamah bér. Ya, ini yang lain, gelas yang kecunduk ngajar Raden ngelah bulan rasanya. Nah. Patuh, tiang masih gitu. Beli begede kajek inguh tiang. Paling. Oh. Ini rai. Yén teka amah cicing dasang. Oké. Rai bulan, bulan sing tepuk. Iya. Kéngkén sih. Kenapa jarak sudah tidak memadai? Maksud lo, maksud lo? Bonsai. Apa bonsai? Bontok saged éndék. Lu itu beli orang kan. Dulu. Ya, sorry, sorry. Aduh, aduh, aduh. Sira rauh nih. Adi galak kok. Kudu ngomongin adi tamu. Nggih, nggih. Nggih, nggih, rauh tuh. Sira niki ya, rauh. Tamu berapa nih? Uduh adi, melah adi malu netasan. Bang, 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 yang tidak netes tamu niki. Ya, jangan pada lain. Nggih. Jadi melah, jangan, jangan ada tamu tampil main sakit pengayah. Beli di depan rumahnya. Pangan dia. Beli, mengan. Gini, gini. Nah, gini. Aja bengong. Yé, ini rabin kaé. Nah, oyong lu dini lagi. Yang ngas bekel. Belum simpang. Nih, susuk nih, nih. Misi nyusuk. Nih, ampun. Kuliah apa? Nyén kala teka, Rai. Banyak-banyak akéh, mantan-mantan ya nak tangkil. Toko di doang akéh, mau duit banyak sih. Tuh, sama. Pang, pang, ada duit. Ini becik, becik dulu. Buka pintu pagar ini. Iya. Pagar. Apa ya? Ih, kamu tak bagus. Bagus, jago dulu. Bagus, bagus. Bagus. Nih, bagus. Nenek. Dari Nyai Badung. Nyapi nenek mau genap komisi nih. Sesuai. Yén kal nangkil mejujuk, dia nyongkok aku. Wéh, mau mejujuk nih. Nah, ini, ini batis, batis. Rentut aja mesti jiji. Bawa. Patah menika semangkai pepatuh. Waduh, mesti nanya. Pepatuh jadi yang. Inggih, pang ten jauh-jauh titiang matur. Nawak titiang ditu. Oh, jeroné nak ngonang ijiné kéto. Pang tawang cai. Jero. Hah? Jero. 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 Jero jogan. Ada, nak kenal kan. Ketampar kenangan. Nak muani deh. Nggih, jero nak muani, jero nak lagi. Iya, aku, aku. Jero nak muani sing ada. Panguning dijén nih. Di Durbalaya. Latihan pang kéto cang sing oraina sapin. Raja nih. Benar, benar. Patut pisan. Nah, penting niki, penting. Santukan wénten sané mabuat, sané pacang aturan, sané pacang. Oké, to. Nah, cokondén jeroné matakon, tiang malu matakon. Tiang tuan rumah niki. Tuan rumah. Oh. Pang patut nyén né ijo mana kan kéto? Nggih, sampun polih ijin napikan. Mangkin tiang matakon. Uli dija umahé? Nyén adané pang becik. Oh, pelih, pelih. Nyén adané? Dija umahé? Pih, dia ratu. Cara belar sangon. Pang karuan, oh. Lubang simpan. Nak rampok, tas. Eh, jangan lengkap, KTP bawa lah. Pengabo. Alah, kadang putaran daya. Inggih, niki kemenahan sesuwian titiang niki, sané pesengan Raden Putran Jaya. Raden Putran Jaya. Nggih. Oh, puriné umahé dija? Martapura. Oh, puri Martapura. Nggih, saking Martapura. Iku puri dikané. Terus, tetujon mai napi karereh? Titiang lurah kajeng titiang. Malih aji. Inggih, lurah Ida nak lingsir ajin Idané. Dija ngejang aji adi mai ngalih aji? Dija ngejang aji? Men, adi mai ngalih aji. Men, di renggatannya das. Kampung Pasing, Karakadang, Rana Jaya. Adi patuh jak rabin lah. Mirip, mirip, mirip. Mirip adané rabin, rabin lain. Prana Jaya. Nak adan liu. Lemané sing patuh. Adané dogén patuh. Melang titiang pacang tangkilang. Inggih, membuat Idané melang tangkil deh Ida. Eh, né badan jelema bengkung. Sing ada nak badan kéto, ajin nak sing dini. Kebuk di persiapan alih. Joh, joh, alih. Cingakin dulu. Mungkin kamu. Inggih. Mulih, mulih. Lain-lain alih. Dia main. Melatih tiang liwat, mugi cinta kapanggih. Kéké koné, pang dot nawang. Ngecek niki, ngecek. Nah. Cang lakunan, nak bo konén lakunan tuh. Né kunan pertama. Nak sing lah panak. Adi bengkung cai. Mulih, mulih, mulih. Aku anak mulih. Oh. Ini rabi, rabi paling becik. Jogdan, bro. Ija ngalih. Né rabi di puri tawang. Yén sing nak katarak, udah aja nggak ada geng begini. Wah, aja mulu. Tenang. Panak cai mulih. Yén monto pang telu pang empat, selida sekonika. Orang suba sing ngelah panak. Nu perawan rabin cai. Hah? Perawan nak lo. Patuh. Betul ya ini. Apa kali ini? Mulih cai. Satu. Dua. Tiga, mulih. Mapedekan kanti dasa, tuara suka jamawa. Oh, ya kanti dasa, mémén pensiun yang penting. Oh, gitu. Senang tambah ya, Cacang. Nyén ada, Cang. Ayo. Mulih, ayo. Nyén, Cang. Masuk. Mulih, mulih, melah-melah. Tulak wali, Ratu. Ratu sapuniki, Ratu. Apa buang takut? Belui. Kalau sapunika, mau kayo. Yang mau biaya. Ada malu. Déwa nyalon tamu kéngkén. Nika ada tamu. Ngalih nanang. Nanang kéngkén. Bapané. Ajiné, ya, ajiné. Mang kéngkén Déwa dadi gedé Déwa. Orang beli kono. Oh. Kéngkén ini sih. Nang lama-lama ini sih nyet sini. Takoné malu. Sing mau jam berumah tangga nah. Oh. Ngawan-ngawan, cemai aja cemai nang baru bakong. Ada bakong. Terang jaya orang di tiangnya. Cang sing kenal dah, Ci. Nggak kenal. Apa? Sepan, sepan, mah. Alam itu. Inggih. Kemulan titiang taler uning. Saking wénten mela titiang uning, ngrereh titiang mangkin mriki. Oh, ajin ci, ada ci main ke Goa Raja. Tawang ci puri ini sugih. Bin malih Betara Indra, bin aji nah. Nah, nah, niki kalih. Ni rabin ke mangkin omah. Dong cakak, dong badiang. Sing suka cang nempukin kéné. Inggih, nanti tiang tan ulap, kasugihan brana, boya nika salereh mriki. Bes bengkung. Duh, kamu pala. Ajin titiang, seneng pesengan Ida Sang Prabu Prana Jaya. Inggih, Diana Swari, punika pesengan ibu titiangé. Jag mémén kucit, jag memengkung, Ci, ya. Ci, kenapa? Cang mamaparan Prana Jaya. Apa? Bani-bani ci ngomong cang makeluarga. Cang sing taén ngelah pianak. Né uluk késo rabin cang pancen omah. Titiang bukan aji né, aji. Titiang rauh mriki, aduh. Mangkin dumun. Inggih. Tiang matakon. Yakti beli menua okan ini. Beli sing taén ngelah pianak. Hah? Aruan anu truna lah né. Tugas beli melajah, melajah, beli kadang truna. Kanti beli nyenalo dini. Pada tawang beli sugih dini ya mai. Cara duké amin. Dapat grepe ya mai lo. Peh. Kéngkén. Yang tanele. kondén ngelah rabi, pokokné sudah matiang. Panggalang kena tiangé. Ada dua kasih dua. Nggih. Yan beli apa tepung kebon beli sing wani kan Déwa. Mapan yan amoné kesayang ibuné Déwa dekat pinang beli. Beli mula sing gaé ngelah pianak. Jani ada yan apa jenis kali. Luke anyut ya main. Lah kan apa yang beli aja? Beli sing gaé ngelah pianak. Kebetulan dan Eh, yan suba ngemenang kujat dan ngemengkong cai. Sing bongong urip cai nak kali pati. Yan sampun cokor Déwa mapicaya. Yan sampun ratu mikir pamargi, titiang pacang nuwun punika. Sajan jelema sing jejeh. Yén sapunika wénten tulus. Eh. Sepalan san tiang mati, kemudian ngelah rerama sing nyak aku. Oh, lantas bahaya nih. Bani-bani, ngapain sang bapa? Angkihan cai nurut, cai di kali sang bapa. Saksana Ida. Awas, aku tidak boleh ikut komentar ini. Aduh, aduh. Wih, sopi, sopi, tunggu, tunggu, tunggu. Ya. Nah, nah. Aduh, tanya keles, keles satu, satu rapi puniki. Sing keles, keles, jengkel tuh. Mulya cening warih aji. Kéné, Rai. Nah. Kéné, kéné. Né baka Cina beli, sakang keris setan sida pepalasan. Budal aji. Mana itu eling tuh? Yan sing jakedun pustaka sakti. Duwe amerta purane sing inget aji kaping raga. Inggih, elingang, elingang raga, raga. Dong suba Dewa suba truna ne jani aji. Nah, kudu ikut. Sami nyantos. Banyak-banyak Ratu nyantos, sapa rauh teka Dewa Ratu. Ampura. Aji. Nah, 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 wis blek, wis lenget nih. Kok jelek, kalau ingat. Ini Aji manyendana. Ni mula saja sangkani. Abih, abih, pusaka duwe. Apa ya lanang? Kalian ngaksi. Muda ulat bijal. Ya, memeh. Ulat bijal. Karuan do dari. Beli. Ulat bijal. Aduh. Ulat dengan nih. Ya, beli, beli. Jijik. Jijik. Muda ada anak bencong. Bencang, bencong. Grup band orang anak bencong. Siap, siap. Eh, mula késa, Nyai. Yan kéné Nyai nglarang Luh Nesti Anranjana. Mara waké nawang, dong kéné kesaktian Nyainé. Pang nyidang Nyai ané madan ngekut, ané madan jagat Amertapurané. Kéwala mrikine sing benjang apa waké? Né jani Nyai nglarang Luh Nesti Anranjana. Mamati-mati wong tanpa rasa. Tur maning waké sap apa awak panjani. Dong kéné mabakti kanti banget. Beli, nak ibu tiang mang lagi toilet, beli. Wah, lagi toilet. Ada lagi. Kita balik lagi. Orang tuna dan apa tepuknya? Hah? Yan sing mula dewa nyalang kudang setegal. Dukapan di sidang sak kaping somah, kemaning kaping puri. Ni kanggo betapa sama. Ni pianak beli lentut mai. Warih amat kepurun mai daun ama. Eh, jangan lewat tinggal. Ini, ini, ini. Eh, lain. Ijang jang bajang jang itu dari ini kulit nuang. Ji, ji. Tahu, tahu, tahu. Jang nuang jang. Tahu. Bang gratis. Aduh, penyiaran bagus. Balik, balik, balik. Balik. Makin jang mulai kan. Nyai ngai usah. Pangayu bagya ati yang. Iya, sampun ini, kalau kunci keliru mangkin. Ngiring-ngiring matulang. Pamargian Palungguh Cokor I Déwa dados kadi asapuniki wit sangkaning pacang ngrereh sané kawastanin Widya pangweluhé. Mangkin niki anggén contoh sané nénten becik, anggén pengalaman. Pengalaman diamalkan dan dicamkan mangda sida anggéna sepat siku-siku ring panjaké rauh kawekasan. Cara puniki nggih, kembang kegodan, jakti tan sida pakan. Inggih, Om Santi, Santi, Santi.